Mangam sandraba khongthang afak afai suraba wakan hingli haibata ngairaba hingbagi mahau yaudraba azauba ipak amagi iyai da tauthari aigi punsina siegi hi oiduna iyai adudagi singkhatpinaba kana leita iro nungda adumak lukkragadra isingda kaba kongongum mikup kharagi oina iyai sida adumak khara lappa kun amadani manzunaraba yum amagi manungdagi nupi ama magi mapurebana masamdo pairaga laktana inthori halo ai bana ko na penaba aswan hingbu punsi se ai pamjre ai bo halo adu hairaga nupi ado kablei mapa ki bedagi yumdogi yumbi makhongda masa hairapta selaga nupi masa amasu mamagi mataudo yam nungaitana yengli nupa aduna amukso sangsilaktuna nupi adubu phuba hori Tanja adu nupi masa antu sensilaktuna mapagi makhongda konsilaga Baba mama phubigano Baba mama phubigano Miyoi bagi thamoi dagi minungsi haibadu mangkraba mi se sa ole haibaduni minungsi haidana magi makhongda konduna kaplibi masa nupi ado laktana singkhatlaga magi chawkraba makhutuna masa nupi gi mamaida khupakna hanjin thajin biri khanghaude mamado satchangsilaktuna Mapureba sat inthoklaga masabu mathada chena konsenduna hairi ima gi bema chalase mafam basi thadoktuna nupa adasu satsang silaktuna chai ama pairaga mama maza ani do chaiduna hekta kanthare nupi dasu kaplaga machabu mathada chena konsenduna chaina pumba khangli asamna nupa adasu chaidu sauna laktana langthokraga imungda amuk changkhre Mahang ni imungda changlamdagi matamda asimna so hairami Nakhoi imungda leibi yare karigumba imungda hek changlakpada namana cha sire khang Adu hairamnaga thongdu amulon singkhri nupi ado masabu mathadagi tapna inthokpiraga nungsirabi masagi maithongdu yengi Mapana fukhibagi kupak maramdo ngangsangang na maram tare nupi aduna milu anidagi wirang arep akham leita sintharaga masagi maithongbu nungsina nanbiraga Mamagi iden asuk nungsi krabi isa ki saktamse ima yengba ngamdrene Mama ai kaisu nadi hauji baba na phubado ai yengbige mama nang nabra adu hairaga irendo mamagi miludagi tarakliba pirangdo makhut machaduna taithokpiri napiduna irengi makhut anido chena paisilaga mama nadi ima isa salase Asamna nupi ado chahi taren muk hairak masa nupi irenbo makhut samlaga puduna lakle sele iliba mapi marol singa dusu onthoknu natai chakhidre asamna sum potha raga lakpana namisu taakidawri iren sum setlambadagi waraktuna tapna hari Mama aya wari ising khida thakeba isa waramlani ngaiko mama soidina ising pithake Mama aidi khangma ngamdre ising khorang mana ngai ko se nang sida leramo mama si hotel se asidagi ising khara loraki hoi mama asamna napi ado masa napi bu lambigi matai da famalaga mana ising du lobo zakre iren su mama bu lakpa ngai ribani tanja du da khara mamang oirapna gari ama yangna thori aduga maning da su gari ama na tanarak pagum tawri napi aduso ising du puraktuna masa bu pithake haina tawringe mikup aduda ngasai tungda tharakiba gari aduna mamang oirapna tharakiba gari adugi maningda safu kana thomjinki mamang thangba gari ado mathong maram khangda driver aduna mamai sumbangam hauda iren mama machana famliba domda yang hekta thaujilei maning thangbada thaurakliba gari adudi hanna fawba yenglamda adum thaukhre nupi adusu gari gi makhon taba aduda mamai du sat lekthokduna yenglakpani adubu gari ado makhoi tamna thaujilakpaduda yam pakhatna macha nupi irenbo sat inthokre adubu made chenthokpa nanghaudre gari aduna nupi ado thomratkre nupi ado ahoba khonjenda mamagi iren su mama bu gari na thongkhrabada kaplaga chensilei mama gari ado so achaubu upambi amada amuk thoklesali aduga chaplepkhre irendu gari na thombadagi ina punganganglaba mamagi haksang ado konsinduna kaplaga leikhre nupi aduso sibadi pura sidribani China khondi khangba ngamjadre yam tapna
khonjendu lat lat tawna hairi. Mama ki Iren, mama na ichabu chawnaba naw kon ngam loi dawri. Nang mama bu warau kanu ko. Imani ichabu hadok lam dai makeup sida ichagi ni haiduna karisu bangamre se mama ki pisi sida lupa chamak iri base isagi hoyu ko. Iren do wahi ama phangba khumba ngamjada mama da konsinduna mapisu tap tana mama nang sakhiba yare ai kaisu pamde haibegum tawri. Tanja aduda manang nakpa adawai da lairamba misingsu loina sensinaraktuna mina pumnin ninkhre. Yaisinduna lairaba gari aduda tonglakliba lupa ani dusu miyoi khara sangsinduna gya laknaba hotnari. Somdana nupi ado masabu trena konsilamba makut ado padrak takhre. Iren angang oijarabasu mama do kaino ama tawkhre haibadi khangle. Mama gi mathadagi tapna leithoraktuna mama gi maithongda yenglaga nusina kauri. Mama adubu nupi adudi khumlakhidre. Iren amuka sukawi. Mama tanja aduda ngasai makai gya laknaba hotnakhiba gariduda tonglakliba moi anidugi manungda amade khara thina sokpadagi mayam changduna hospital da pukre amade kaksu thoidokpa da hodre. Gya laklaba nupa adude ngasai magi gari na thomkhibi nupi ado hairap leiraga yengli. Iren so mama gi asiba haksangdo pikraba magi makut macha aniduna nomna lomlaga kauduna kapli. Mama nangdi am phatte ai kanaga lehaudoino. Mama ai sunangi na tungilakke. Mama ai tamda leibaki adamna Irendo yam thamoi sona kaplingai tanja aduda nupa adu tapna sangsilaktuna angang adugi makopta nungsina nanthabiri. Iren su mamaido satnam khatuna yengle. Nupa aduda yenglaga kaka ai mama se amukta kaubiyuba aina kauba khamdre. Mama se ngasai su baba na yam phubikibani ngarang se chakchade kaka se ai mama se amukta kaubiyo. Adu hairaga nupadugi makutuda pairaga hairap nomlei. Adawaida leiriba miyamsingdo piklibi Irengi matau yengba ngamdre. Nupa adusu Irenbu nungsina konsilaga nangi mama se kakagi gari na soibadagi adu hairaga wado makataba ngamdre. Kaka aidi mama laichudi kanaga laigane ai mama se yam nungsi mama gi matung induna sanakibado sanaba phanglaroi. Nupa adusu khamba yada mitludagi pisingdu sintharaga nangidi kaka larisidi. Iren amuk hana khumlaknaroidabi mama adubu hajin kauraga kapanatana upai leite. Mama nangi khumlangi manang koktribi nangoda nauthi saraga penjabi na chane charama sing khangde helabasu imagi nausumi saida chara henbagi awaba leita natambakta saurakhibi na chaibu thadokna nang kaida chalino ai tamda lehobu khamloye mama nang sakino nangbu ai nungsi ai daine ai gidamukta hinglibani so hai daine aduga kai tamda thabiramlino. Asumna polista pau piduna asiba haksang ado lokhatkre. Nupa aduna Irenbu mayumda puduna lai. Nupa ado atay kanasu nate lamdam asida paisa khwaidagi paibada adugi matik mina thoidokna sakhangnaraba tongan ba showroom kayagi proprietor Wangleni. Mahak mayum pale maza nupa ngakta anini. Wanglen mayum yoraklabada magi nupibu tanaba kauri. Fazabi nangbu tabro. Fazabi su taraduna masa aniga loinana thore. Ho tare. Wanglena Irenbu pamlaga haire. Se ngasidagidi
ꯅꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯀꯥ ꯀꯧꯒꯅꯨ ꯕꯕꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯀꯣ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯕꯤꯕꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯤꯔꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯔꯦꯟꯕꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯁꯥꯍꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯁꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯕꯤꯕꯥꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯒ ꯕꯕꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯄꯝꯃꯤꯗꯣ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯏꯔꯦꯟꯗꯣ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯔꯦꯟꯗ ꯏꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯨꯀꯣ ꯕꯕꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯖꯕꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯄꯩꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯕꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯏꯔꯦꯟꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯍꯥꯝꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯦꯠꯂꯝꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯎꯄꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯔꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯗꯗꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯁꯦꯠꯂꯝꯕꯒꯤꯅꯤ ꯏꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯁꯤ ꯁꯦꯠꯆꯜꯂꯁꯤꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯒꯦꯀꯣ ꯕꯕꯥꯅ ꯁꯦ ꯅꯐꯤꯁꯤ ꯍꯣꯡꯖꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁꯝꯇꯛꯅ ꯂꯤꯔꯝꯂꯒ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯏꯔꯦꯟꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯞꯄꯨꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯄꯛꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯂꯨꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯍꯤ 12 ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯏꯔꯦꯟꯗꯣ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯗꯗꯥ ꯍꯥꯎ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯔꯦꯟꯗꯣ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯂꯨꯞꯊꯔꯒ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯃꯃꯥ ꯎꯗꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯗꯗꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯏꯔꯦꯟꯗꯣ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯎꯡꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯅ ꯀꯧꯖꯩ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯈꯪꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯖꯕꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯪꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯏ ꯌꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯁꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯕꯕꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯦꯟꯗꯣ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯆꯟ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯗꯗꯥꯒ ꯂꯩꯁꯦ ꯏꯔꯦꯟ ꯐꯖꯕꯤꯗ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯊꯛꯀꯦꯕ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯁꯠ ꯑꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ ꯏꯔꯦꯟꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯏ ꯏꯔꯦꯟ ꯀꯧꯏ ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯔꯦꯟ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝꯒ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯝꯖꯥ ꯁꯔꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥ
Irendu mitludagi pirang phajinba ngamjada hingna kablei. Nangbu namana pa amata leitro ha? Leitro ba? Iren kaplaga mamabu kauri. Mama, ay lau. Ay ang kiye. Yai kombado sasang silaga. Iren bo tapna kon silaga. Mamabu sayri. Mama, nang si minung si habadubu. Masit amata poktra ba? Magi mamado. Ay kay babagi gari na soybadagi thomdo na hatkre. Angang sisu babada hatohan krasiro. Fazabi sasang silagtuna. Yai kombagi mamaida kupak na thakiba khanghaudi. Yai komba su makutuna haifet magi mamaida danalaga. Mama, kum khudana na chindo. Mama, ay di machan bayam nungsi. Irendu yai komba da yenglaga. Dada, aseng mani machan. Dada na nang bayam nungsi. Fazabidu amukso nungai raktre. Masana pada kupak na thakibado. Asumna pungza khara haukiduna wanglen sulakli. Iren amadi yai komba anido mangolda famlaga leirami. Iza tombe, baba la e. Iren wanglen bunuksini yenglei. Si kaino khangbra? Yai komba na. Baba, adubu kaino. Isa tombigi mafi maron. Asang bagira baba? Bibana bani kiso yarakpani. Lao, imungda sangsi. Asumna namidangi matam soy khiduna mahay chaktoklaba matung magi kada tumba sangnakri. Wanglen su Iren bo tumhalamlaga masu amuk tumba sanglei. Moiba, karino tobiri sibo. Fazabi, nang amta sagolakano. Wari se, ninata na sanasi. Ayro moiba ro, ninata na wari sanaba yadri sibo. Aysu hojik se, matha yamna saribani ko. Ngarangi nupi adugi mari mata, kanasu leitraba khangdi. Kanamta lakti, maabu khangi haiduna. Adugi su mathakta, kari maramgiro. Aingonda garido adu kana thamjalaiba. Mado, accident ni habi yar. Atamna na tawbani, aibu sangnabani. Aidi adu ada khangdi. Migi masa yokpa ngamloi. Fazabe, aikhoi isa ningol yawbusu nate. Maabu isa sakna phajana narukna konsi. Aidi ngamloi haribasini. Misa yokpudi hairuno. Isa anisi phawba senaba ngamdre. Nai nupigi haunabi chabai ngangbada tawrkanu ko. Ayam hinade ko. Migi mama sirido kari kamdau sigi habadi khangdi. Aduga, aine wa makhayam tahalakanu. Aduga angang ase tathi tawina tawbusu yaroi. Adu haramlaga wanglendo tumkhri. Fazabidi Iren bo yumda thamba haibasi supam pamde. Asumna sum hawkhiduna tha amarom pharakli. Aduba Iren de adumak leifam khangde. Fazabiso magi nupagi mamangdadi Iren bo yam nungsina luna tawi. Aduga mapuroiba leitraba matamdadi yam saibi phusu phubi. Nongmagi numit amani Iren do mamabu ningsinglaga tumina unglaga famli. Tanarabi maithongdo pirang tana chotlare. Mapabusu ningsinglei adubu mapabu ningsinglako mikupta Iren do asawa saktamga loinaduna. Baba, nangdi yam phattaba mine. Nangna pharamlagadi mamaga aiga kainaramleko. Aina hayeng chawraga baba nangbusu soidena hatkani. Mamana wana taluba paisado nangna muduna su lawbiba. Aduga amusu mamabu phubiba. Baba, nangdi nacha ai fawba nusiba khangdaba mine. Sa fawba macha nusiba khangi. Adubu nangdi sadagi su hena tamthiba jiba amakhakni. Asumna Iren do kaptuna leiri tanja aduda Fazabina. Iren! Ho Iren! Ima, ay taye. Nang dito do kaidoriba. Lao. Nathibong zaramlaga kanana loisinbigani haina thanamliba no. Chalo, kolika do phengdoruzo. Hoi ima. Adu haramlaga Iren do changkhre. Nang kayam kuina leiba ngamge do yengo. Iren imungda changlakduna hihi kaplaga kolik singdo heiboy heitaboy loisinba hori. Adu kanda yai komba so school chalubagi halakbaga mapa sanaraduna hek mayok naruri. Iren na mapi taitok laga kondo fengba hori. Yai komba so magi kada sa changluraga mafi honglaga thorakle. Aduga nuksina kauri. Machan. Iren so sat yengkhale aduga pirang tana samthokraba maithong ado momo nuksinaraga. Dada. Ganana nangonda kondo fengo haigeba. Se, dada tauge.
Dada, kanaso haidiye, aina sum tawbaniba. Ado hayang khayti tawgano. Nang angayang oiri, aduna hayang chawrakanda tawgadaba, ko. Iriendu yaikhomba minung sitana yomlaba wahai tabada amuka sohena mabuni nungsirakduna maru luktharaga tumina laikhre. Kondu yaikhomba na oina phengba samba tawkhre. Aduga amuksu konse hek phengba samba loibaga dada ka charawansi ko. Iriensu yaikhomba manakta phamlaga lairibani. Ai charuye dada. Ai kaisu chaningde. Nang dadaga chaminaba hangoibagiro. Natteba adugi. Asumna yaikhomba kon phengba loiraduna mafam sana thamlaga magi charawana bagi ningthijana makum khumduna thamliba chakto dining table adugi mathaktagi makhada thangtharaga hairi. Lao machan. Dada, ai chaningde haiba. Yaikhomba du Iriengi manakta sangsilaga Irienbu makhoi samduna puraklaga maga loinana phamthare. Aduga makhutto amu hamlaga chakto khara lautharaga insangdo amu khara haijilaga ningthijana totlaga magi manakta phamlibi Iriengi chimbal tamna chakto ile. Adubu Iriendi maya kathokpadi laradana pirangna chotchotna yaikhomba bu yingle. Yaikhomba na se charo kagi kapinoba kakono se dada nungaite. Irien maya do hairap kathoklaga chakto ilhali. Adunidana dada how dada nang siyam phai kaigino aibu asu amna nungsibi ise. Machan khangde nang sa dada ne nungsi. Asumna makhoi ani do wari sanaduna chakto saba suloshilakle. Makhoi ani na tawribado masaidagi bibaso usinandaba saraga loina uribani. Numidangi matamdo makhoi mama macha ahumdo kisanda lairi. Wanglendi yaude Irienso magi kanda lairi. Iriendi angango ibaga wakhando khanpham khangdabaga masado tumin matam pumbagi unglibani. Mikup khuding mama bu ningsinglaga tumin kapsaba masina magi mathau oiri. Kisandana kamdauri pibana. Mama, ekhoi dadana ngasagi angang nagpiduda chaka inbani. Aduga konsumana fengmani. Yai, hai si sumra. Chume mama. Nakhoi napana sa anise. Asigi angang sina sumkhraba kainom tawre.